Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар. 4 март Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт академия драма театрының сәхнәһендә премьера Әсмә Ризайдин Фәхретдиновтың әҫәре буйынса ҡуйылған яңы спектакль. Спектаклдың ҡуйыусы режиссеры Зинур Сөләйманов менән беҙ бөгөн әңгәмәләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Зинур Фәрит улы, әйтегеҙ әле, ни өсөн тап Ризайдин Фәхретдиновтың ижадына мөрәжәғәт иттегеҙ? Бына театр тарихында Ризайдин Фәхретдиновтың исеменә бер кем дә бер ҡасан да мөрәжәғәт итмәгәйне. Бына беҙҙең сәхнәлә, һеҙҙең спектаклегеҙ менән яңы йондоҙ асылды тигән һүҙ була бит инде бит. Ысынында, ысынлап та беҙҙең тарихыбыҙҙа ғөмүмән башҡорт халҡыбыҙҙа инде әҙәбиәтендә күп генә байтаҡ ҡына шәхестәребеҙ бар. Уларҙы күптән инде сәхнәгә сығарып, халҡыбыҙ алдына күрһәтеү ваҡыты мәле етте тип уйлайым. Шуға Ризайдин Фәхретдиновтың да әйткән һүҙҙәре, уның һалған мәғәнәләре әҫәрҙәренә ул әлеге ваҡытта ла бик актуаль. Һәм шул ваҡытта уның яҙылған шул Әсмә әҫәре лә бөгөнгө ваҡытҡа тап килә тип уйлайым. Сөнки күпме генә ваҡыт үтмәһен, беҙҙең халҡыбыҙҙың ғына түгел, ғөмүмән кешеләрҙең дә үҙҙәренең теге кешелек проблемалары бер ҡасан да үҙгәрмәй. Шуға ул классик тәртиптә аталалыр инде. Бына беҙҙең Ризайдин Фәхретдиновта ла башҡорт классигы тип әйтергә була. Сөнки әлеге көндә лә һәр бер беҙҙең өйөбөҙҙә Ризайдин Фәхретдиновтың яҙылған һүҙҙәре бар, нәсихәттәре бар. Ул да булһа балаларға бағышлап, аталарға, ололарға, йәштәргә, ир балаларға, ҡатын-ҡыҙҙарға, ғөмүмән ғаиләне нисек ҡорорға, ул шул хәтлем яҙған һүҙҙәре шундай бай, мәғәнәле, тәрән, бөгөнгө көндә лә уларҙы ҡатлауҙы асып, тағы ла яңы ниндәйҙер фекерҙәр асаһың үҙеңә инде. Һәм бына был Әсмә әҫәре лә минеңсә халҡыбыҙға хуш килер тип ышанам. Уларҙың бөгөнгө халҡыбыҙҙың ағзарына тип әйтәйек микән, киләсәккә бағлаған өмөттәренә микән, бәлки үҙҙәренә ниндәйҙер теге асыш яһарҙар тип уйлайым инде халҡыбыҙ. Халҡыбыҙ дигәндәй, бына тамашасылар спектаклгә килгәс, был телде аңларҙар микән? Ризайдин Фәхретдин бит изге төркө телендә яҙған. Һеҙ сәхнә телен ниндәйҙер мына ҡәҙимге телгә яраштырып алмаштырҙығыҙмы, әллә шул уҡ иҫке төркө телен ҡалдырып нисек бар шулай ҡуяһығыҙмы? Ысынлап та, Ризайдин Фәхретдин иҫке төркө телендә яҙа бит инде, һәм дә уның Шағатай диалектында тип әйтәләрендә, һәм ул ысынлап та бик ҡатмарлы. Әлеге көндәге тамашасы уны теге ысынбарлыҡта нисек әйтелгән, яҙылған уҡып ишетһә, ул бәлки аңламауы ла ихтимал. Шуға беҙ әлбиттә инде был әҫәрҙе ябай беҙҙең әҙәби башҡорт теленә лә әйләндерҙек инде. Әммә ләкин ниндәйҙер шул Ризайдин Фәхретдин яҙған, һәм ул да шул телдең моңон, ниндәйҙер теге ауазын ҡалдырға тырышып, ҡайһы бер һүҙҙәрҙе, ҡайһы бер әйтелгән сәхнәнән әйткән һөйләмдәрҙе беҙ мына шул уның яҙылған ысулы менән ҡалдырҙыҡ инде иҫке төркө телендә. Әммә ләкин беҙ уларҙы аңлатырға тырышабыҙ, нисектер халҡыбыҙға, халыҡҡа, тамашасыға нисектер теге еткереп дигәндәй, мәғәнәһен төшөндөрөп микән, үҙебеҙ һөйләгәндә лә сәхнә теленән бик ҙур эш булды беҙҙең артистәребеҙгә, сөнки бына шундай ҡыйын әйтелгән һүҙҙәрҙе, текстарҙы нисектер аңлатып һөйләр өсөн ғөмүмән яңыса өйрәнергә тура килде тип әйтергә ла була. Артисттар тигәндәй, был спектакльдә театрыбыҙҙың бөтә труппаһы диярлек ҡатыша, йәш талантлы артисттар да, шулай уҡ билдәле, танылған артисттар да ҡатнаша. Ә спектаклде ҡуйырға тағы ла саҡырылған специалисттар бар бит әле. Шулар тураһында ла һөйләп үтегеҙ. Беҙҙең ҙур һәм көслө командабыҙ йыйылған был спектаклде эшләргә. Мин күптән эшләп килгән инде Наталья Анатольевна Степанова, художник, рәссам, кейемдәрҙе, костюмдарҙы эшләүсе, декорацияны эшләүсе Рөстәм Баймөхәмәтов, композиторыбыҙ күренекле, шундай беҙҙең Ришат Сагитов исемле беҙҙең композитор, балетмейстер булып Алина Мустаева, мин аның менән беренсе тапҡыр эшләйем, әммә ул бына күп инде Алтын битлек фестивалендә ла ҡатнашҡан һәм эшләгән спектакльдәрҙе күп эшләгән, һәм был театрда эшләй бит инде. Һәм тағы ла кемде әйтмәнем, тағы ла беҙҙең видео менән бергә эшләүсе Урал Мөхиянов дигән йәш егет, ул яңы менә шул аяҡ баҫып килә тип әйтәйек микән, беҙҙең өлкәлә лә мына ҡайһы бер спектакльдәрҙе эшләй һәм бик ҡыҙыҡлы итеп шундай видео контент тәҡдим итте, ниндәйҙер анимация яғы ла аның бар, ниндәйҙер шундай бер яңы ысулдар менән, һәм беҙ аның менән бергә эшләйбеҙ, бик ҡыҙыҡлы килеп сығыр тип өмөт итәбеҙ инде. Рәхмәт, Зинур Фәрит улы. Театрыбыҙҙа ҙур
эпик, яңы матур спектакль барлыкка килер дип өметләнәбез. Кадерле тамашачылар, тагы ла бер тапкыр итегә төшереп үтәм. 4 март премьера Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрының сәхнәһендә Әсмә спектакле. Килегез, көтеп калабыз.